Марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀера салам-маршалла хуьлда. Марша догӀийла шу массо а. Тхо ладугӀуш ду, Ӏабдурахьман, урок дӀайолаелла, бисмиллахӀ. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا اشرح لنا صدورنا. ربنا فقهنا في الدين. ربنا زدنا علما. ربنا بارك لنا في هذا الجمع. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين аьлла чекхвала йиш яра шуна, са делахь, дуй хьуна, вежарий, урок йо аьлла, иншаллахӀ, ният ду шун. Дала мукъалахь, Дала тавфикъ лойла вайна. Могуш воцуш хилча нахана Ӏузур хуьлу делахь, дуй хьуна. Дала мукъалахь, Делан тавфикъанца АллахӀа шен тавфикъ лойла кхуьнан чекхдовла урок луш. ТӀаккха цхьаболчара иштта яздеш гина-кх суна, дуй хьуна, бехк ма билла, могуш воцуш ву олий. Делахь, дуй хьуна, вай далле хьалха дӀакхетта лаьа-кх вайн дац, муьлххачу хенахь Ӏожалла тӀекхочуш ю-кх вай массарна. Вай бусалба нах ду, тӀаккха вай бусалбачу нахана Делан низам деза, АллахӀ дукха веза, пайхамар дукха веза. Цул тӀаьхьа тӀаккха асхьабаш вайн дукха беза, тӀаккха Делан дин дукха дезаш ду-кх вай, цу тӀехь даха лууш ду-кх вай, къахьега лууш ду-кх вай оцу тӀехь. Баракаллаху фикум. Тахана вай Ваджиза бохуш долу жайна ду, фи фикъхӀил хилафа аьлла, Ваджиза доцца, дуй хьуна, яздина долу жайна ду хӀара, элира вай, хилафат бохург хӀун ду аьлла кхетарехь. Ай, кхетам луш ду-кх вайна хилафат бохучух хӀокху жайни чохь. Баракаллаху фикум. ТӀаккха хьалха вай дӀадахана долчу дарсангахь дийцира вай, юха а севцира вай, саниян аьллачехь, шозлагӀа дерг, масъулияту Ӏан икъамати ддини ва тадбири масалихьил муслимин, мила ву, хьанна тӀехь ду и икъамату ддин, и дин дӀахӀоттадар. И дин дӀахӀоттадар уггаре хьалха, тӀаккха пайхамаршна тӀехь хилла, цул тӀаьхьа цу пайхамаршна тӀаьхьа богӀуш болчу нахана тӀехь ду-кх. Ша АллахӀ бохуш дерг, бохург кхочушдеш ву ша, пайхамар ву бохург кхочушдеш ву ша бохуш волу саг вуй, цуьнан тӀехь ду-кх дин дӀахӀоттадар. ТӀаккха кхочуш дин дӀахӀоттадар хир дац хьуна, ахь къа ца хьегахь хӀара дин дӀахӀоттуш. ТӀаккха дин дӀахӀоттуш къахьегар вай элира-кх, вай бусалба нах цхьаъ ца хилчахь, тӀаккха цхьаберш гал ца болуш хир дац. Делахь а, общем, дуй хьуна, хьалаьцчахь, Ӏамматан, дуй хьуна, бусалба нах цхьаъ ца хилчахь, дин дӀа ца хӀоттало-кх вайга, бусалба нахе. Ва тадбиру масалихьил муслимин, оцу бусалба нехан гӀуллакхаш, дуй хьуна, леладар, доладар, сиясатин, дуй хьуна. Ай, политический агӀо бохург ду-кх иза. Ва тадбир, доладар, мудир бохучу цигара ду дош, тадбира, тӀаккха даббара юдаббиру тадбиран аьлча нийсо хир ду иза, тадбир бохург хӀун ду аьлча, леладар, доладар ду. Цхьа мудир муха хир вара, дуй хьуна, дӀахӀоьттина директор, цо муха хир дара дола деш цхьа центран или, дуй хьуна, цхьа школан, дуй хьуна. Иштта дола деш хила везаш ву-кх бусалба саг хьалхаваьлла волчу бусалбачу нахана, дин хьалдаьккхиний, тӀаккха дуьне хьалдаьккхиний. ТӀаккха кхузахь боху: фа икъамату ддин ва сиясату ддунья бихӀи хӀува аль-фарикъу аль-асаси байна низамил имамати ва гӀайрихӀи мина ннузамил вадӀийятил муӀасира, аллати фуссилат байна ддини ва ддунья. Дин дӀахӀоттадар, боху цо, сиясату ддунья бихӀи, оцу динца дуьне леладар а, боху. ХӀува аль-фарикъу аль-асаси, и ю-кх хьуна, боху, главный фактор, дуй хьуна, башхалла еш ша юккъехь, имамство бохург ду вай дуьйцуш долу бусалба пачхьалкханий, бусалба дин тӀехь йолуш йолчу пачхьалкханий, ва гӀайрихӀи, и йоцуш кхин йолу пачхьалкхаш ю-кх уьш, дин тӀехь йоцуш йолу пачхьалкх. Цунах олийла ахь светский пачхьалкх, цунах олийла ахь кхин йолу пачхьалкх, бусалба дин тӀехь йолу пачхьалкхий, и йоцуш кхин еш бохург ду шуна. Ва гӀайрихӀи мина ннузамил вадӀийя, наха юкъаяьккхина йолу. Аль-муӀасира, тахана вайна йовзуш йолу цхьаболчара олу-кх, дуй хьуна, разный цӀерашца олу-кх, демократи олу, кхин ерг олу, коммунизм олу. Цхьаволчо демократи хаза йо, вукхо коммунизм хаза йо, вукхо социализм хаза йо. ТӀаккха вукхо шен-шена, каждачо шай-шайниг юкъадоккхуш бу. التي فصلت بين الدين والدنيا. Дин дуй, изий дуьне дӀайса къастина, леладан деза бохуш берш буй, церан хьокъехь лаьцна боху цо хӀинца. ТӀаккха وساست حياتها بمعزل عن دينها. Дуьне дуй, и дӀа а къастина динах, дин отдельно ду боху цара, дуьне отдельно ду боху цара. ТӀаккха дуьне шаьш лелар ду боху. Дуьненах ма дай боху цара пачхьалкх. ТӀаккха дуй хьуна шаьш лелар ду боху цара. И хьанах тера ду аьлча, тӀаккха Дала, субхьанаху ва таӀала, ша кхоьллина ву боху, ша АллахӀо, «ألا له الخلق والأمر», Али Ӏимран чохь дара бохуш ду со аята. «ألا له الخلق», дац тӀаккха АллахӀанна деккъа кхоллар. «والأمر», болх а Дела бац тӀаккха лелабан безаш бо болх а, управление. Олу цхьаболу Ӏеламнаха цунна кхетадеш, и дешнаш Къуръан чуьра. «ألا له الخلق», кхоллар АллахӀа хилчахьа, кхоллар АллахӀа хилчахьа, тӀаккха низам болх буй, управление буй, иза а АллахӀа хила безаш бац, коммунисташа АллахӀ кхуллуш а вац боху, тӀаккха дола деш а вац боху. Амма вукхара боху хӀинца, керла бевллаш эр ду-кх вай, цхьаболчаьрца светский олу, вукхара демократаш, либералаш, разный цӀераш ю-кх церан, дукха ю-кх церан цӀераш дуй, хийца а хуьйцуш. ТӀаккха дола шаьш дийр ду боху цара, кхуллуш верг АллахӀ ву боху, тӀаккха жӀаран Ӏибадат дечара боху, вукхара боху. Кхуллуш верг АллахӀ ву, делахь дола дийр дерш шаьш ду боху цара, шайна ма-хеттара дуй хьуна пачхьалкхан. ТӀаккха «والأمر» аьлчахь, кхузахьа Дала ма-баххара дола дар хила дезаш ду пачхьалкхан. Дала ма-баххара, بارك الله فيكم. Я дуй хьуна тӀаккха кхоллар АллахӀан дац бохучарах дӀатарбуьллу тӀаьххьара. Кхетий вай, ай, дола дар АллахӀе ду аьлла, са ца дина тӀе а лаьцна, ницкъ ма кхоччуш вай дӀа ца гӀоттадахь вай иза. ТӀаккха бусалба нах шайна юкъахь дӀакхаьчча дӀагӀотта дезаш ду-кх. ДӀакхаьчча дуй хьуна, хьо, масалан, керста нахана юкъахь валахьа, шайна юкъахь дӀакхаьчча, и бусалба дин низам дӀагӀотта дезаш бу-кх шайна юкъахь. ХӀорега хьижжина олу цунах. بسم الله. الحمد لله. ТӀаккха кхузахь боху: «وساست حياتها بمعزل عن دينها». Церан дуьне дахар леладо-кх хьуна боху дӀа а къаьстина динах. Хьуьллиг секуляристаш муха олуш хилла цхьана хенахь дуй хьуна, тӀаьххьара тӀемаш ма биннехь хьовша Европехьа, вай хьагӀ дарий цкъа хаттар динчу хенахьа, секуляристаш хьовша тӀом бина-кх Европехь дуй хьуна. Секуляристаш ца хилла уьш цкъа хьалха, научный деятельший, жӀаран Ӏибадат деш болу наххий, католикший, кхиберший хилла цига Европехьа, церан хьовша тӀом а бина, тӀаьххьара дуй хьуна, иза научный деятель цара цунах шайтӀан олуш хилла, шайтӀа ду олуш, дьявол олуш хилла, иштта багош хилла, цара бойуш хилла, церква дуй хьуна. ТӀаьххьара тен тӀе баьхкина, уьш берте баьхкина, берте баьхкинчу хенахьа, дин дӀакъастийр ду вай аьлла берте баьхкина уьш пачхьалкхах. Цунах олуш ю и секуляризм. Кхетий вай? Цундела церан церква чохьа бен ма деш дац Ӏибадат, арахь шайн ма луъу дуй хьуна, шайн луъург леладо цара, шайн луъург магада дӀагӀоттийна шайна юкъахь низам ду цара. Шайна юкъахь дӀагӀоттийна низам ду, хӀунда аьлча основаш эр ду-кх, баххаш цара хедийна дӀадаьхна, тӀаккха юха дуй хьуна, церква чохь бен ма Ӏибадат дийр дац вай аьлла, амма арахь дуй хьуна шайн нах ма лаъара бахийта уьш аьлла. Юха дуй хьуна кхузахь боху: «وحملت الكافة على مقتضى الهوى والشهوة». Цундела хӀун хилла церан, и каффат болуш болу, и берриге нах тӀаьххьара тен тӀе баьхкина, шайна юкъахь барт бина совет йина, оцу совето, цара кхоьллина совето хӀун дина аьлча, Дала, Делан Элчано бохург кхочушдан вовшахкхетта ма бац уьш, оцу нахана дезарг кхочушдан вовшахкхетта бу уьш. «على مقتضى الهوى», дегӀан марзан юй, дегӀан марзо, страсть бохуш хӀума ю-кх иза, цо бохург дан буьйлабелла-кх. «والشهوة», иштта а, оцу дегӀан марзо бохург. «وقد أشار الإمام الحرمين الجويني إلى هذه المسؤولية». Имамул Хьарамайни бохуш волу Ӏелам стаг ву, ШафиӀи мазхӀабехь волуш, вайна дагавогӀуш волу имам ву иза, усули а ву, и ша Варакъат бохуш долу жайна а яздина цо. Цо дуй хьуна ишар дина-кх боху, тоба дина дохко а ваьлла иза, юха цул тӀаьхьа дуй хьуна Ӏакъидатах, определённый хӀун Ӏакъидат ю, ашӀари Ӏакъидат ю иза, цунах дохко а ваьлла, вайна дагадогӀуш дерг и ду. «إلى هذه المسؤولية», и жоп дала дезаш верг уггаре хьалха имам ву, ткъа цул тӀаьхьа имамал тӀаьхьа тӀебогӀуш берш муьлш бу аьлча, оцу имамийн наибаш бу-кх. Оцу имамийн наибаш бу. ТӀаккха: «وهم بصدد بيان ما يناط بالإمام من الأحكام، فقال», уьш бу-кх хьуна боху, оцу юккъехь и билгалдаккха дезаш, оцу имаман гонда хьийзаш долу ахькамаш хӀун ду аьлла, кхетий вай? Оцу имаман гонда хьийзаш долу ахькамаш, оцу имамин ду ахькамаш шариӀатехь деана, сурату Ниса чохь дара бохуш ву со иза. Сурату Ниса чохь дара, баракаллаху фикум. 58, 59 аяташ ду шуна уьш, и аяташ Ӏаддуьтур ду вай, иза шариатский политика юккъехь главный, можно сказать, роль играть еш ду вай, хьалха ма-аллара, суратул Хьадид санна. ТӀаккха главный роль бохург ду са цигахьа, оцу шина аятехьа, Дала омар дина тӀедуьллуш ду оцу хьалхаваьлла имамана, оцу тӀаьхьахӀиттина болчу нахана, и шинний цхьанний тӀедиллина омар ду Дала. Оцу шиммо цхьанний кхочушдеш ца хилча, оцу къомо, оцу хьалхаваьллачо, тӀаккха бен-м аманат кхочушдина ца хуьлу уьш Далла хьалха. Кхузахь боху хӀинца: «يناط بالإمام من الأحكام», оцу имаман гондахь го беш цхьацца ахькамаш ду шарӀан. И правление, имамский правление, цуьнан царна дуй хьуна ахькамаш ду. Ахькамаш бохург ду постановление, законы ду, Дала доссийна законаш бохург ду иза. ТӀаккха: «فالقول الكلي أن الغرض استيفاء قواعد الإسلام طوعا أو كرها». فالقول الكلي, общий долуш долу дош хӀун ду аьлча, Ӏалашо хӀун ю, кхочушдар ду-кх хьуна бусалба дин правилаш ю, уьш кхочуш ян езаш бу-кх и имам ву, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу нах а бу, и пачхьалкх бохург ду-кх иза, Дала тӀедиллина долу къаваӀидул ислам, основа ислама дуй хьуна кхочушдан дезаш бу-кх уьш боху. Лаахь, ца лаахь, царна дезахь, ца дезахь. والمقصد الديني, оцу динан Ӏалашо кхочуш ян езаш бу уьш. Иштта ца хилахь, тӀаккха Ӏедале йолуш пачхьалкх ца хуьлу, цунах олуш ду вайнаха Ӏедал олу цунах. Ӏедал олу, Ӏедале хилчахьа, оцу ислам динан основаш кхочушъеш. أي لا إله إلا الله محمد رسول الله, АллахӀ воцчу кхечун Ӏибадат дан бакъо яц вай аьлла, цунах дӀакъастар вай. ТӀаккха АллахӀан цхьанне Ӏибадат дар, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀоттар, цо лелабина некъ лелабар. Амма цу пачхьалкхехь хила там буй бусалба нах боцуш, керста нах хила там бу, вай доска тӀехь яздина. ТӀаккха, ولكن لما استمد الاستمرار من الدنيا كانت هذه القضية المرعية. ТӀаккха иштта продолжительность хуьлу-кх хьуна цуьнан боху, и дуьненах хӀара къадията иштта нагахь санна иза раӀийат царна кхочушъяхь. Бисмиллах. ويقول ابن خلدون боху في معرض بيان الإمام والملك. Ибн Халдуна боху аьлча, иза баян кхетадеш имамат бохург ду аьлча, пачхьалкхал бохург ду, мулк бохург царство бохург перевод йо-кх обычно йоцуш хин делахь, кхузахьа Ӏалашо хӀун ю цуьнан, тӀаккха пачхьалкхал ду, бусалба пачхьалкхал. إن الملك الطبيعي, ай пачхьалкх дуй, иза обычный йолуш йолу, هو حمل الكافة على مقتضى الغرض والشهوة. ТӀаккха мулк тӀабиӀи хӀун ю аьлча, обычный пачхьалкх яц иза, королевство ю иза. Иза адам дигар ду хьуна боху цара, على مقتضى الغرض, шен Ӏалашонна тӀе юьгу хьуна оцу царствос, допустим, королевствос, допустим, дац. Шен дегӀан марзоне, шен хеташ долчун тӀе а дуьгу хьуна, боху оцу королиш, дац. والسياسي, королиш хуьлийла иза, я дуй хьуна, тӀаккха совет олу, народный совет олу, кхолла а кхуллий, Делан дин хьалха доцуша, законодательный власть, бусалба дино боху кхочушдан аьлла ду тхан аьлла дацахьа, тӀаккха шен дегӀан марзо боху кхочушдар хуьлу цунах. ТӀаккха والسياسي هو حمل الكافة على مقتضى النظر العقلي في جلب المصالح الدنيوية ودفع المضار. والسياسي, нагахь санна политический хӀума далахьа, иза ду хьуна боху дигар كافة, общем долу хӀума, على مقتضى النظر, цуьнан гуш долчу кеппара ду хьуна политический агӀора, хьекъало цуьнан ма-баххара, في جلب المصالح, пайда луш долу, дуьненан агӀор долу, ودفع المضار, дуьненан агӀор долуш долу зе дӀа а доккхуш. Амма хилафат ю иштта яц. Хилафат иштта яц. Хилафат королевство санна яц. هي حمل الكافة, адам дигар ду и боху общем, على مقتضى النظر الشرعي, шарӀан Ӏалашоне. Кхетий вай? ШарӀан муха гуш ду иштта дигар? Хьуний, суний гар дац иза, имаман горе, хьенех минехан горе аьлла дац. ШарӀанна маслахьат гучуьга оцу кепара адам дигар. في المصالح الأخروية, Эхарт агӀор уьш декъала хир болуш, ялсаманин охӀлун хир болуш уьш уггаре хьалха и лардеш ду шарӀо, тӀаккха дуьне лардеш ду, راجعة إليها, оцу шарӀанга доьрзуш ду иза и, вай ма-аллара, и дуьне. ТӀаккха яра аьлла Ибн Халдунас: والحق أن هذا الأمر يمثل مفترق الطرق بين نظام الإمامة وغيره من الطرق الحكمية الأخرى. والحق, бакъдерг хӀун ду аьлча, хӀара болх башхалла еш ду-кх оцу тӀурукъашна, оцу некъашна, и низамул имамат бохучуний, оцу имамство ду вай юьйцина йолу, цуьнний, или халифат бохучуний, синоним ю-кх иза, и йоцуш кхидолу некъашний башхалла еш ду шуна яра баха. Яра нехан дегӀамарзонаш ю, важа АллахӀ реза вар ду, ялсаманин охӀлунах бан гӀерташ и къам дуй хьуна, и ду-кх АллахӀа вай Ӏалашо, вайна юкъахь хьукм хилар. من طرق الحكمية الأخرى, кхидолу хьукманаш дагӀара. فنظام الإمامة يهدف إلى إقامة الدين وحمل الكافة على مقتضى مناهجه وشرعته في مختلف شؤون الحياة. ТӀаккха кху кхузахь боху низамул имамат боху, оцу имамский низам дуй иза, то есть имамский боху ду вай, бусалба низам ма. Цуьнан Ӏалашо дер ю дин дӀахӀоттадар а, дигар а адам على مقتضى منهاجه. Шен оцу минхӀажи, оцу бусалба дин некъа тӀе дигар Ӏалашо ю баха, оцу шарӀи тӀе дигар Ӏалашо ю цуьнан, في مختلف شؤون الحياة, бес-бесара долу дуьненан дахарера тӀаккха белхашка. ТӀаккха وغيره من النظم الأخرى, иштта кхидолу низамашка, لا يهدف إلا إلى تدبير الشؤون الدنيوية. Кху кхузахь хӀун боху? لا من النظم الأخرى, кхидолу низамаш дац, бусалба динехь доцуш долу. لا يهدف, церан Ӏалашо ма яц боху, إلا إلى تدبير الشؤون الدنيوية. Дуьненан белхаш леладар бен Ӏалашо ма яц церан. Динца бала болуш бац уьш, динца вай декъала хиларна а Ӏалашо яц церан баха. وفقا للهوى والشهوة, дегӀамарзонна тӀехь бевзина бу-кх уьш боху, والتشهي إطلاقا من قاعدة الفصل بين الدين والدولة. Церан правила хӀун ю аьлча, динний пачхьалкхий дӀасакъастар, цунах олу секуляризма, цунах хьаелла ю средневековый йолчу хенахь Европехь, цу заманчохь вовшах тӀемаш бина, бина тӀаьххьара дуй хьуна, оцу хьоле баьхкина уьш, секуларисташ олу царах. ТӀаккха тахана дуй хьуна оцу хьоле баьхкина уьш, тӀаккха тахана цхьаберш царах баккхий беш бу. وأن الإنسان هو الذي يقرر نظامه في الحياة بنفسه كما هو الحال. ТӀаккха боху, وأن الإنسان, иштта дӀакъастадара, динаха паччахь дӀакъастадара, дин тӀехь хила ца еза ала, иза цхьа керстаналлах керстаналла ду шуна, Дала лардойла вай цунаха, амма хьенех-минех керста ву аьлла сразу такфир дан сиха ма ло, баракаллаху фикум, сиха ма ло, цигахьа правилаш ю шуна, основаш ю шуна, мегар дац шуна такфир дан сиха далара. ТӀаккха шена икъаматул хьуджа йина яцахь цхьаммо. وأن الإنسان هو الذي يقرر نظامه في الحياة, цига низам хӀун ду аьлча, церан понятешца, церан кхетамца, адам ша, цо ша билгалдоккху боху, шайна хӀун низам оьшу аьлла. Кхетий вай дуьнен чохь, بنفسه كما هو الحال, и хьал ма-хиллара тахана кхин йолу керста пачхьалкхашка, في النظم الغربية. أو تأسيسا على قاعدة الإلحاد والكفر بالشرائع السماوية. Я доху кхунна цара боху, шайн иза правилаш ю, шайн юхучу хенахь, и законаш дохучу хенахьа, на правила дуй хьуна безбожие, допустим, тӀаккха керстаналлан тӀехьа, тӀаккха بالشرائع السماوية, иштта Дала доссина долу шарӀ дуй, цуьнца керстаналла деш. Я дуй хьуна Ӏийса пайхамарца керстаналла деш, я Мусас керстаналла деш. كما هو الحال النظم الشيوعية, иштта хьал ма-хиллара, тӀаккха коммунисташна ма-хиллара хьал. ХӀинца кхозлагӀа дерг боху цо, أنها ولاية عامة. Иза хӀун ю аьлча, имаматул Ӏузма олу цара, тӀаккха имаматул Ӏузма аьлча, хилафатул кубра ю-кх иза тӀаккха, общий бусалбане массеран пачхьалкх ю иза. Ткъа бусалбане нагахь санна массеран пачхьалкх ялуш яцахьа, бусалба наха шайна юккъехь шайга далуш долу низам дуй, масалан, оккхал хьа ца лацилла хьоьга, шариатский правила ма бахара, ما لا يدرك كله لا يترك جله. Шадерг хьоьга далуш дацахь, кхочуш далуш дацахьа, ша йоккха пачхьалкх хьоьга ялуш яцахь, жиманга мукъане я хьажа боху хьоьга Дала. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу шариатский правила мичара яьккхина ю? Къуръан чу, суннат чу яьккхина ю. ТӀаккха Къуръан чуьра, суннат чуьра: «فأتوا منه ما استطعتم», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «وإذا أمرتكم بأمر», цхьа омар нагахь санна шуьга динехь, и омар кхочушде аьлла, шайн ницкъ ма кхоччу аьлла, ницкъ кхочург де баха. Амма ницкъ ца кхочург ца дахь, ницкъ кхочург ца дахь, тӀаккха дуй хьуна Дала лардора вай оцунах, Делах долу кхерам бу. ХӀинца хьовсал хӀу меттиг дуй хьуна доска тӀе. И вай дийцале хӀинца вилаятул Ӏамма, юха а карладоккху вай, доска тӀе хьовсур ду вай. ХӀинца хӀу доска тӀехь гуш дуй шуна? Бусалба дин пачхьалкх аьлла вай кхуза. Бусалба дин пачхьалкх къомах хьайолуш ю элира вай. Къам а, народ олу вай цунах, халкъ а, къовм а олу цунах. Цигахь Ӏаш хила йиш юй керста нах? Ахьлу зимма, ахьлу китаб олу кхин а вай. Керста нах бу шуна цу къоман юккъехь Ӏаш. Керста нах, иноверцы олу цунах кхин а. Оцу къоман юккъехь, баракаллаху фикум, оцу къомаца болх ца бичахь, пачхьалкх ца хуьлу шуна. Оцу къомаца болх ца бича, пачхьалкх ца хуьлу. ТӀаккха оцу къаьмнийн кхин къам тӀе а лаьцна, керста нах дуй хьуна, тӀе а лаьцна оцу къам хӀаллакдагӀачу бохучу хенахь, цу меттехь оцу къомах болу нах дуй хьуна, ахь таӀзарш дан доладелча, сразу дуй хьуна, хьо таӀзарш дан доладелча, султӀатул къада олу-кх вай цунах, олий? Хьуьлла судебный совет дуй, цара таӀзарш дан доладелчахь, цхьа кхела шен волчахь, цу меттиг, может быть, хӀун хила там бу? Дера ду, и нах дуй хьуна дехьабийла там бу оцу керста нахана тӀаьхьарий, тхуна-м ца оьшу бусалба пачхьалкх, тхо боьдуш тӀом болуш тхуна хӀара деш ду-кх аьлла, и нах дехьабийла там бу керста нахана. Иштта дехьа ца бийлийтархьама, церан питана ца хилийтархьама, цхьадолу законаш тешна бу уьш бусалба нехан хила деза аьлла, тешаш бу уьш, тӀелаьцна ца бу уьш. Маттаца, дагца. И доцуш кхидолу законаш хила бакъо яц. Амма кхочушдар тахана аьтто бац-кх вай. ХӀунда аьлча хӀинца кхоччуш Ӏедал дӀахӀоттана дац. Ткъа цундела кхузахь совет ю-кх исполнительный, кхозлагӀа юй, гой шуна, султӀату танфиз олу, визараташ олу вай кхин а церах. ХӀара къомах хьаяьлла ю хӀара шайга а, оцу бусалбачу къомах хьаяьлла ю хӀара шайга а. Кхетий вай? Визараташ ю, министерствош ю. И министерствош ю, и кхозлагӀа юй, совет, исполнительный совет юй. Иза дуй хьуна визараташ, министерствош ю, министерствош хила там бу иностранных дел, министерство хила там бу юстиции, министерство хила там бу здравоохранения, министерство хила там бу внутренних дел, обороны, разные ю-кх министерствош, экономики, тӀаккха разные ю уьш, перечислять ю, шорта ю уьш дац. Делахь министерство ша юкъайоккхуш яц, масалихьул мурсала ду иза ша. Масалихьул мурсала бохург ду, лелаш долу маслахьат оьшуш елахь юкъайоккху, оьшуш яцахь юкъа ца йоккху иза. ХӀинца хьолехь оьшуш юй цхьа министерство? Оьшуш яц. ТӀаккха аннулировать йо, хӀинца хьолехь, масалан, къаммица балахь болх дӀабан безаш берг, бан безаш болу болх къаммица балахь, хӀокху къоман тӀехь сецна хуьлу дукха долу хӀума тӀаккха. Кхетий вай? ТӀаккха министерствош юкъайогӀуш Ӏаш хилчахь, хьо дуй хьуна ванах хьераваьлла те хьо бохуш, Ӏийр ма ду дуй хьуна халкъ а. Хьо министерствош юкъайогӀуш Ӏахь нагахь санна, дӀахӀоьттина пачхьалкх йоцуш, хьо министерствош султӀату танфиз бохуш воллуш ву, амма уггаре хьалха оцу халкъан пачхьалкх марзе езаш йолу, бусалба дин пачхьалкх, бусалба нехан пачхьалкх марзе езачу хенахь, и хӀун ду даӀват бохуш волчу бабангахь, хьалха Турцехь дийцара аса, Ӏашарат асалиб аьлла, 10 бахьана адаманна дукха дезар динна, уьш дине берзабар. Кхетий вай? 10 бахьана. Адамийн гӀуллакхана хьо араваьлла ца хилчахь, оцу адаманна пачхьалкх езар яц. Бусалба дин пачхьалкх езар яц. ТӀаккха адаман общем бохург ду вай иза. Амма кӀеззиг кхеташ болу нах хуьлу цу юккъехь бусалба пачхьалкх езаш. Амма вай бохург ду, простолюдины бохург ду вай. Простолюдинаш буй, царна а, простойчу нахана и пачхьалкх езийта оцу халкъана юкъахь къахьега деза, церан гӀуллакхана хьажа хьожуш дац. ТӀаккха визарат танфиз, Министерство обороны яц, Министерство здравоохранения яц, Министерство внутренних дел яц, экономики яц, финансов яц, кхиег яц, йоцуш ду-кх и шадерг, йоцуш хилчахьа, тӀаккха султатул къада олу охьахуу, цхьаъ дуьйхьна шен къеда ву олу охьахуу. Къеда ву олу охьахуу, дӀахӀоьттина пачхьалкх а йоцуш, е пачхьалкх бывает, ну, бусалбий керстий леташ болчу хенахь, военное положение, военный суд хуьлу. Оцу военный суд хила йиш ю, кхуза кхера хила йиш ю, Министерство обороны а хила там бу, допустим, разведки а хила там бу, тӀаккха по финансам хила там бу, также дуй хьуна иностранных дел а хила там бу, и также информация хила там бу церан. Кхетий вай? ТӀаккха уьш аннулировать маца еш ю, уьш аннулировать еш ю церан маслаӀат ца хуьлучу хенахь. Хьан еш ю уьш аннулировать я? Уггаре хьалха лекхара, хьуьллехь долу лекхара совет законодательный. ХӀокхунах олу шуна правовое государство, гуш дуй шуна? Правовое государство. Нагахь санна султӀату ташриӀ, шарӀан низам, бусалба дин пачхьалкхан низам, законодательная власть, Дала, Делан Элчано бохург дан, кхочушдан, вовшах кхетта нах бохуш, ахӀлул хьалли вал Ӏакъди бохуш, уггаре хьалха Ӏилманчаш бу кхуш, Делан дин дойуш, вовшах кхетта. Цара охьаязйина хӀун меттига, первый пункт Къуръан, суннат ду аьлла, охьадиллина ду цара царна. Первый пункт Къуръан, суннат ду. Кхидолу законаш царна охьадиллина цара. ТӀаккха хӀокху султатул къадаана охьадуьллу-кх цара кху юккъе Верховный Советехь ву, Верховный къади волуш волу иза совет юккъехь ву, цара царний цхьаьний охьадуьллу-кх цара хӀокхарна низам а. Масалан, султату танфиз юккъера цхьацца дуй хьуна Ӏилманчаш хила там ма бай церан цу юккъера, я цара царний посоветоваться дан оьшуш дара-кх аьлла, цхьацца Ӏадаташ дойуш, къоман хьал дойуш, дика дуй хьуна кхетам болуш цхьацца нах нисбала там бу исполнительный совет юкъа. Уьш шайн юкъа кхайкха там бу цаьрга как советоваться деш. Ну, уьш Ӏелам нах бац. Кхетий вай? ТӀаккха и Ӏелам нах бац. Делахь дуй хьуна, может быть, цхьа голос яла там бу цигахьа. ТӀаккха яра совет ю-кх, законодательный совет ю-кх. Цара арадохуш ду и законаш Къуръан, суннат чуьра хьа а язйой, царна охьадохкуш ду меттиг. Первый. Законодательный совет ю. Кхетий вай? Яра дуй хьуна судебный совет ю яра. Яра дуй хьуна исполнительный совет ю. И советаш еш ю, уьш жим-жим цӀа хьалха дуй хьуна, уггаре хьалха къомаца болх ца бичахьа, яра цхьацца дуй хьуна исполнительный хӀумаш леладан болу ца белчахьа, баха боьлхий, хӀара ца леладой, хӀара ца леладой, лахара къомаца болх а ца бой, тӀаккха исполнительный дуй хьуна белхаш а ца дой, цхьацца дан дезаш долу, баха боьлхий, бӀо дехьа, дехьа кхиссало-кх. Пачхьалкх, султӀату ташриӀ юккъе боху баха вай. Со паччахь ву, со хӀара ву, со важа ву олий охьахуу-кх. Дерриге дита дуьтий. ХӀара юттучу хенахь, хӀара пачхьалкхан цхьацца кибарчиг юттуш, фундамент тӀера дуьйна хьалъюттуш яра. ТӀаккха хьала ца юттуш, иштта дуй хьуна, кхечу агӀор дичахь, тӀаккха цуьнан бохам хуьлу. Цундела, баракаллаху фикум, законодательная власть в первую очередь ю шуна иза, цара охьадуьллуш ду шуна низам, хӀокхарна хилпало еш дуй, даций хьожий. ХӀокхара дуй хьуна, яздай шайн юкъахь охьадилла ала йиш йолуш бу йош. ТӀаккха проверить дан йиш йолуш бу йош. Кхетий вай? Но хӀокхаьргахула чекхдаьлла ца хилчахь, уггаре хьалха хӀокху тӀера дӀайолуш ю шуна пачхьалкх. ХӀокху тӀера бусалба дин пачхьалкх яра ю шуна. ТӀаккха бусалба дин пачхьалкх хӀокхара охьадиллина долу законаш дуй, уьш кхочушдеш арабовлуш бу вуьш. Оцу халкъана тӀехь дац цара, массарна юккъехь ду-кх. Шайна юккъехь, халкъана юккъехь. Шайна юккъехь къовсам баьлча, мича боьлху уьш? Судебный власти боьлху шайна юккъехь къовсам баьлча. Оцу низамехь йолуш йолу судебный власть ю, цу юккъе боьлхий, цара кхел йо-кх царна юккъехь. Ай, суд йо-кх цара, иштта къастадо-кх цара шайн, царна юккъехь долу спорный вопрос. Доцца дийцча, доцца кхетадеш вара шуна со шуна. ТӀаккха дальше жайни чохь вай хьоьжучехь, فهي تشمل جميع الشؤون الدينية والدنيوية. ТӀаккха кхузахь вилаятул Ӏамма бохург и общее государство ю, йоккха государство. Цо чулоцуш ду-кх шуна боху белхаш динанна, дуьненна. وينسحب حكمها على كافة المسلمين, массо а бусалба нахана хьукм хир долуш. فلا يشذ عنها شأن من الشؤون. Цхьа а болх ца буьту цара, гуш дуй шуна, законодательная власть элира вай лекхахь йолу. Цхьа а отрасль ю оцу пачхьалкхе юьтуш яц цара, цу чухула чекх ца йолуш. Общий законаш охьадохку цара, масалан, цели шариӀата, макъасиду шариӀа бохуш хӀума ду элира вай, Дела цхьаъ валар лардеш, вай цӀий лардеш, цундела таг вен ца мега, цундела ширк дан, керстанал дан а ца мега, Делан низам доцуш кхин низам ца мега вайн цундела. ТӀаккха таг вен а ца мега, цундела хьарам дина ду вайн таг вен а дуй хьуна, шен хьакъ доцуш дуй хьуна. ТӀаккха дуй хьуна къаьркъа мала ца мега, корта бовш хӀума ца мега, тӀаккха дуй хьуна зина ца мега, кхидолу хӀума ца мега, цундела цели шариӀата преследовать деш ду. Ай, сий лардархьама, кхуьнах олу сий. Цхьаволчо шена тӀехь гӀийбат дича, цуьнах сий олу уже. ТӀаккха гӀийбат хьакъ долуш хуьлу, дан дезаш хуьлу цӀацӀа дуй хьуна. Имам Нававис ялх меттехь магийна ду иза. ПхоьалгӀа дерг дехнин тӀе кховдар. Дехнин тӀе кховдар. Дехнин тӀе кховда дуй хьуна Дала Хьарам дина ду вайна. Иза дехни Ӏалашдеш деана ду и шариӀат. И пхи хӀума Ӏалашдеш деана ду-кх вай шариӀат. Дела цхьаъ вар, цӀий, хьекъал, сий, тӀаккха дехни. Баракаллаху фикум. Цундела кхо кхузахь боху кхинца: «فلا يشذ عنها شأن من الشؤون», цхьаъ болх ца битина шуна Делан низамо. Кхетий вай? Керста вуй оцу юккъехь Ӏаш волу оцу пачхьалкхехь, цуьнан хьакъ дажа лардина шуна Делан низамо, Делан шарӀо. Керста вуй и валахь цу пачхьалкхехь Ӏаш, цуьнан хьакъ лардина шуна. ТӀаккха: «ولا يخرج عن ولايتها أحد من المسلمين», цхьаъ бусалба стаг ара ца волу цу вилаят кӀелара. «ويبدو هذا المعنى جليا من تنصيص الفقهاء جميعا على أن الإمامة خلافة النبوة». ТӀаккха гуш дерг хӀун ду, Ӏеламнеха, фикъан Ӏеламнеха, обычно и имамат бохург, хилафат бохург фикъан чохь догӀуш ду шуна и тема. ТӀейогӀучохь дуьйцур ду вай, и Ӏакъидат чу хӀунда диллина Ӏеламнаха, Дела диллина Ӏакъидат чу и вопрос, как фикъан чохь ма-хиллара, хӀунда аьлчахьа, иза шииташий, хаварижаший дуй хьуна галдаьккхина дела и тема. Кхетий вай? Цундела дуьйцуш а ву шуна со, дукхега хӀара хьехар деш а, кхетавеш а дуй хьуна, шииташий, хаварижаший, яра цхьа крайность чу, йош кхин крайность чу. И хаварижаш а тӀаккха Делах бевлла болу нах а бу шуна оцу имамство бохург, халифат бохург, бусалба дин пачхьалкх бохург, имарат бохург, оцунах дуй хьуна Делах бевлла нах а бу шуна. Кхетий вай? Шаьш муха бовла ца хууш бу, шайна довод хӀоттуш лаьттачехь дуй хьуна, бусалба дин пачхьалкх хила еза бохуш лаьттачехьа Делах бевлла нах а бу шуна, из-за личной неприязни а хуьлуш шуна бывает нах. Кхетий вай? ТӀаккха жуьгташна муха хилла вай ма-аллара хьалха Бану КъайнукъаӀ, Бану Надир, Бану Къурайза дуй хьуна, шайна юккъера ца ваьлчахь, пайхамар цара тӀе ца лаьцна-кх, шен кругера ца хилчахьа, бывает, наха тӀе ца лоцу-кх дуй хьуна. ТӀаккха оцу ахӀлул хьалли вал Ӏакъди или ахӀлул хьилли вал Ӏакъди вай ма-аллара, хила йиш ю шуна, нагахь санна бусалба болуш болу тобанаш я тайпанаш далахьа, царна юккъера ара бовла там бу шуна. Тайпанаш юккъера ара бовла там бу шуна ахӀлул хьилли вал Ӏакъд аьлча. «فلا يشذ عنها شأن من الشؤون». Цхьаъ болх ца битина кхунна боху. «ولا يخرج», хан дӀаяьлла боху кху тӀе пӀелг бетташ ву цхьаъ дойн кхуза. «ولا يخرج عن ولايتها أحد من المسلمين», вай ма-аллара. ТӀаккха фикъан Ӏеламнаха хӀун аьлла? Тансис, цара хӀун далийна, насс ялийна фикъан Ӏеламнаха, имамат иза хӀун ду? خلافة النبوة, пайхамарна тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хилла болу болх дӀакхоьхьуш берш бу-кх уьш аьлла. ولا شك أن ولاية النبي صلى الله عليه وسلم على أمته ولاية عامة. Делан элчан вилаят ю, цуьнан руководство ю вай тӀехь хилла йолу, полностью массо а бусалба нах чулоцуш ю шуна. وقد نص على هذا العموم صراحة غير واحد من الفقهاء في تعريف للإمامة. Цхьаъ воцуш дукха Ӏеламнаха далийна ду иза, и имамат бохург ду ша, вай ма-аллара, цхьа жайна ду, язйина Имаматул Узма бохуш дан, Мисрахь дисина ду сан жайна иза. Цо а дуьйхьна чулоцуш ду оцу имамат бохучу, халифат бохучу массо а бусалба нехан пачхьалкхаша, тӀаккха массо а бусалба къаьмнаша. ولا شك أن هذه السمة تبرز للأمة الواحدة. ХӀокхо хӀун гойту, хӀокху куццо хӀун гойту хьуна аьлча, Дела гойту уммат вай цхьаъ ду аьлла, цхьа дегӀ ду аьлла. Кхетий вай, цхьа дегӀ ду аьлла, коьрта тӀера меженаш царна, массо а дуьйхьна меженаш царна. Цхьаммо ван вохе олу тӀаккха, хӀа, олу, и меженаш хьагулъе езачохь декъаделла Ӏаш уммат ду-кх дуьйхьна, декъа а делла, цхьацца меженаш екъа а елла Ӏаш уммат ду-кх дӀасакхиссина. И вовшах хӀоттадан дезаш ду-кх, цхьа конструктор веза-кх вайн, дика конструкторш беза-кх вайн дуьйхьна, масалан, нагахь санна и конструкция елхьара иза дуй, кхетий вай, и собрать дан. Цхьаммо ван вохе олу, корта хьа а бахьий олу, хӀара ву-кх вай имам олий, дӀахӀотту-кх. Хьо хьеравелла эр ма ду, муьлххачу хьекъал долуш волу стага. Имам муха хуьлу ахь корта бан баьхна дӀахӀоттича дуьйхьна? Кхетий вай, хӀара мичара баьлла хӀара корта дуьйхьна? Хьан хаьржина хӀоттина, кхин а ма ду цигахь кортош дуьйхьна? Меженаш кхин а ма ю дуьйхьна? Хьо чоьхьа волу шорта дуьйхьна, кхетий, дӀасакхиссина дуьйхьна, меженаш хьуна хилчахьа, хьо ван веана, хьуна безара аьлла корта дӀахӀоттуш бац. Тахана хӀораммо ша-ша корта бу бохуш, я шен-шен тоба дуьйхьна, ша-ша коьрта ву бохуш, ша-ша хьалаваьлла ву бохуш, умматах кхин а кхерчаш, кхин а затягивать деш олу цуьнах, затягивать бохург ду хаьий шуна, процесс дуьйхьна дӀа ца йогӀуьйтуш, и сецаш и процесс бусалба динна метта ца хӀуттича, бусалба нахана юкъахь барт ца бойтуш, и процесс сецош эр ду-кх вай цуьнах, иштта олу цуьнах ала, ай юккъе дуьйхьна дӀайоьдуш йолчу велосипедана юккъе гӀажмаш Ӏийча хӀун хир дара? ДӀайоьдуш йолчу машенан дуьйхьна, кӀел дуьйхьна, чӀургаш яьссинчу хьостамаш дехча хӀун хир дара? Иштта и процесс дӀа ца йогӀуьйтуш, и хӀумаш лелош нах карий бу вайн. И процесс шен По ступеньке чекхъяла йиш ю. Вай ма-аллара, къомаца, цул тӀаьхьа и танфизаш еш болу нах буй, и кхочуш деш болу. И цхьацца визараташи тема эр ду-кх вай, министерстваши теманаш деш болу нах бац. Ну, ша министр ву ца боху цо. Кхетий вай? Ну, цхьа шен билгал болу къин нах ду хьуна. И билгал болу беза уггаре хьалха, и билгал ца болуш, юха иштта билгал болчу хенахь баха боьхна, хӀа, тхан корта бу баьхкичахьа, хӀа, дӀахьокхий, дӀабоккху и корта тӀаккха ду хьуна, Делан низамехь иштта дац. Кхетий вай? Цундела бу яра бохамаш хуьлуш, ма кхислойша, хьала ма кхислойша, хӀинца хьалхе ду, мегаш дац, бохуш лаьттачахьа, хӀа, олу-кх. ТӀаккха ولا شك, элира-кх вай, бусалба уммата, тӀаккха гучудоккху иштта дуй хьуна, кхетий вай, цхьаъ хилар царна, цкъа хьалха совет кхуллуш ю. وتجعل من الإمامة تجسيد العمل لهذه الأمة. Цундела цхьа дегӀ доккху боху оцу совето дуй хьуна. Кхетий вай? وإن كان ذلك لا يمنع من أن يكون لأمراء الأقاليم الحرية الواسعة في النظر واتخاذ القرارات بالتفويض من الإمام الأعظم. Цхьа а проблема яц хьуна боху, нагахь санна ас верховный имам вуй, законодательный властехь волуш ву, номер один элира-кх вай кхузахь волуш волу. Оцу имамо нагахь санна, оцу имамигара ма дай иза, оцу имамигара хиларха, цуьнан кхин а наиб хуьлу, Абу-Бакр Сиддикъас латта дӀало аьлла, масалан, язйина-кх. Кхетий вай? Абу-Бакр Сиддикъас язйина ма ца туьй, Ӏумарс мухӀар таӀадан дезаш хилла цига. Ӏумарс мухӀар ца таӀийча, чекх ца долу иза. Ткъа цундела цуьнан наибаш хуьлу, юха кхидӀа наибаш ма хуьлу, и дӀа ца далийта, и латта дӀай-схьа ца кхийсийта. Абу-Бакр къинхетаме хила там бу, а Ӏумар бин Хаттаб строгий хилла, цундела кӀеда верг, строгий верг шиъ цхьаьна хуьлуш хуьлу. Кхетий вай? Иштта меттехь дуй хьуна чекх ца далийта, латтанаш дӀай-схьа ца кхийсийта. ТӀаккха юха цундела кхо кхузахь боху кхинца, بارك الله فيكم. Оцу разные области цигахь дуй хьуна, шай-шай как будто независимый имараташ, я дуй хьуна вилаяташ хила йиш йолуш ю боху кхо кхузахь. وإن كان ذلك لا يمنع, цхьа а запретно дац боху, من أن يكون لأمراء الأقاليم, амираш буй областашкара болу, царна حرية واسعة, общий йоккха свобода хилар дуй хьуна, распоряжение или исполнение власти бохург ду иза. Уьш исполнительш бен бац уьш, верховный власть яц, лекхар бац уьш. Уьш исполнительш бу. في النظر, шайна ма-гарра, чтоб дуй хьуна шайн къоман юкъахь, واتخاذ القرارات, решенеш яра шайн областехь дац. بالتفويض من الإمام الأعظم, однако имамо тафвид йоккху нагахь санна, уполномоченный вуй нагахь санна имамо, тӀаккха йо цо иза. Цундела элира вай, иза визараташ бывает шина декъе хила йиш ю шуна аьлла. وزارة التنفيذ, омар дичехь кхочушдо-кх, яра омар кхочушде аьлла прямой приказ. Иза танфиз ю, строго кхочушдан дезаш. Или سلطة التنفيذ олу цунах, иза وزارة التنفيذ олу цунах, кхочушдан дезаш ву-кх прямой приказ. Или тафвид ю. Хьалха цхьана хенахь кехаташ дӀадахьийта, схьадахьийта аьтту ца хилла. ХӀинца санна телефонаш етта аьтту ца хилла. ТӀаккха тафвид бохург хуьлу. Хьо эцу хьолега хьаьжжина дуй хьуна, хьожур ву хьо, хӀун пайда хир бара вайна, зе вайх дӀа а доккхуш, динах хуьлуш долу зе, тӀаккха дуьненан агӀор хуьлуш долу зе аьлла, тафвид, полный дуй хьуна распоряжение ю, однако байӀат а долуш, шен муьтӀахь ву иза верховный дуй хьуна имаман, халифан я амиран. Цунах тафвид олу, ша хьолега хьаьжжина, хьажа-хьаьжна дуй хьуна, иштта. ТӀаккха шина декъе хилла-кх иза, цундела исполнительный ю иза, исполнительная власть. الذي يتولى بنفسه ومن خلال أهل الحل والعقد أو حل والعقد من حوله رسم السياسات العامة للأمة في حربها وسلمها ومصالحها العامة، فتبقى الأمة بذلك متماسكة البنيان مجتمعة كلمة. ТӀаккха кхузахь боху хӀинца. الذي يتولى, цига тӀехӀоьттинарг вуй боху, بنفسه, цо ша дола до-кх хьуна боху, цигахула أهل الحل والعقد, шен меттехь, шен нах бу цуьнан, совет олу-кх цунах, люди силы и власти оцу областехь бу цуьнан. Кхетий вай? Оцара хаьржина ма вай иза оцу областехь, оцу городехь, допустим, город, область хуьлийла иза, допустим. ТӀаккха цара и хаьржина ву оцу областехь шайна тӀехь цхьа амир. А оцу амиро важа верховный верг ву-кх, амир хуьлийла иза, халифа хуьлийла, имам хуьлийла иза. Кхетий вай? ТӀаккха йоккха пачхьалкх иштта дӀахӀутту. Цкъа хьалха хӀара жима ког бац бина боцуша, хьо вахана тхов тилла хьо волавелчахьа, корта бу тхан аьлла, дӀакхайкха хьо волавелчахьа, вана хьо хьераваьлла эр ма ду. Кхетий вай? Амма нагахь санна цхьана хенахь цхьа пачхьалкх елахь, цу тӀера отталкиваться деш делахь, цхьа хьал ду иза, кхин хьал ду иза. ТӀаккха кху кхузахь баха. الذي يتولى بنفسه من خلال أهل الحل والعقد من حوله رسم السياسات. Цо ша цига политика дӀахӀоттайо-кх тӀаккха шен меттехь, шен областехь, кхетий вай? ТӀаккха العامة, общий ю иза, للأمة في حربها, тӀемангахь хуьлийла иза, тӀеман агӀо шаьш хӀоттайо цо. Оцу амиро хӀоттайо цигахь волуш волчу, цуьнан гондахь болу أهل الحل والعقد, цара дӀахӀоттайо и политика цигахь йолуш йолу, муха хӀотта еза аьлла. Маьршонгахь, тӀемангахь, пайда болчехь общем оцу умматан. ТӀаккха تبقى الأمة, умматан хӀун хуьлу тӀаккха, сплочённо лаьтта и умма баха. ТӀаккха и порядок, и конституция олу-кх вай гӀазкхийн маттахь цхьаболчара, и дустур язйина охьа ца дуьллу цара, язйина охьадилла дезаш хуьлу цхьайолчу хелехь, цхьайолчу хьолехь. Маьрша далахь нагахь санна. Маьрша дацахь кхуьур бац, масалан, дуй хьуна, маьрша дацахь дуй хьуна, тӀеетташ бомбаш йолуш, язъян свет йоцуш, язъян аьтту а боцуш, конституция цхьаммо хӀоттуш яц, шариатский закон дуй дӀахӀоттуш долу, иза цхьаммо хӀоттуш дац, بارك الله فيكم. Пайхамар вац иза дуй хьуна, и хьалхаваьлларг, и хаа деза вайна. فتبقى الأمة بذلك متماسكة بنيان مجتمعة الكلمة. Цундела церан цхьана дешна тӀехь барт хуьлу-кх цу умматийн. Нагахь санна вай ма-баххара и хилахь, لا إله إلا الله محمد رسول الله тӀехь барт буй церан, АллахӀа, пайхамара ма-баххара закон дӀахӀоттадо-кх цара тӀаккха. Кхетий вай? ТӀаккха кхидолуш долу порядкаш юй, вай эр-кх административный. Цуьнах хьайн лаахь конституция эр ду ахь, хьайн лаахь дуй хьуна дустур эр ду ахь, хьайн лаахь закон эр ду ахь цуьнах, кхетий вай? И дешнаш бахьана долуш бекъабала ца беза бусалба наха, амма и законаш дуй, Къуръанан, суннатан дуй хьуна противоречить деш хила йиш йолуш дац иза, цу чуьра извлекать деш, охьадохкуш хуьлу, фикъхан чохь хуьлу шуна и закон шорта. ترادف الألقاب الثلاثة. ТӀаккха 42 минуты яьлла вайна, иза синонимаш юй, оцу дешнаш юй, и юха тӀаьхьа урокехь дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь, тахана тоуьйтур ду вай. Хаттарш дуй шун?